Eistiä kieldiä. Huruah, oigieh. Kolme, nelli. Huruah, oigieh. Huruah, oigieh. Huruah, oigieh. Silmyvoimistelendu karjalan kielel seminuaran allus kerras ozutti: paista karjalakse da opastuo uuttu sanuo ei ole ni vousi jygöi, ko ollov vai himuo. Syggyzy kiirehih kaččomattaa pagizemah karjalan kielen elos pidämizehnäi kerdyi mondu kymmendy karjalastu aktivistuo Anoksen da Priežan piirilöispäi. Jogahizel ristikanzal on joudavua aigua libo midä tahto interessua omas eläjäs, i kui nämmä interessat, kui oma joudavu aigu vois järjestädä da hommata karjalan kielel. Samal rubiemmo pagizemah sih niškoih, kui tämän mugah vois kohendua da parandua karjalan kielen nerot. Seminuaralazet ruotti nelläs joukos: kielinerot, tervehellizet eloksen tavat, joudavu aigu da ruodo lapsien kel. Vai harvu lapsi da nuori nygöi pagizou karjalakse? Nuorii suot pagizemah, gu keksinet heile midä tahto mielenkiinnittäjiä. Lapsienki pidäy paista. Ei piä istua da kaččuo toine toižen piäl, pidäy enemmän paista. Venelaižet ei ole vaikka näin, nos on heile midägi suarnua da midägi paginaa. Karjalaizille myös. Ei kaikki ellendetä, tänä päivänä ei ellendetä, eikä huomenna ellendetä. Nuorille minus päigä enemmän pidäy semmoižia nero, midä hie kiinnosteta. Pajo, käsityötä, nu, sovat parembažet, panna merkit erilaizet sovin piällä. Ei näytetä, midä oli enne. Midä oli enne, se oli enne. Nygöi ei tahtota elää, kui enne oli. Karjalan kielivoibisuo ja nägyvih suurittah dengoittai. Tänä kezän Vieljärven kahteh laukkah jievittihes hindu lippuizet da ilmoitukset karjalan kielel. Yhten laukan seiny čomendettih karjalaizeh luoduh. Nengoine čoma seiny on luoittu projektas Elävät kylät. Meile jo keviäl da nygöi sygyzyl käydih suomalazet da tuttavat Estonispäi. Nygöi meile kyläs on ylin čoma laukku, kudai on čomendettu, da nägyy kerras, go täs laukas paistah karjalakse. Karjalaine aktivistu Suomispäi Martti Pentonen ozotti seminuaralazile uvven kniigan käzikirjutuksen. Nouzou ku nostetah on 150-sivuhine kniigu, kus on dokumentiiruittu karjalan kielen koin nostandan istorii ihan algupäivis tännesäi. Tämä on moine ainavo luaduine rahvahalline projektu, kui kyläläzet ottavuta kodii nostamah. No sen täh minun sitte imoitti kuulla kyläläzin mieli, pagizutin kyläläzii täs dielos. Se on jagavunnu moneh osah, se on ihan nämis printsipois, da sit on nämä pagizuttelut, sit on, no, arhitehtuurin pagizuttelu, se on sit tämä kuvakertomus srojindas, sit on vie srojindan kuvasanakniigaine da Karjalan kielen kodiyhdistyksen ustuavugiu. Kniigu huovatah suoja painetukse kuun peräis, sen myöndäs suovut jengat mennäh karjalan kielen kodii. Juuri nygöi sinne azetetah butkiloi, talvessah tahtotah suoha valmihekse lämmäkse voimisteluzuolan da keitändypertin. Parahite kerätäy jengua päččilöih niškoi. Seminuaralazet voidih omin silmin nähtä, kunne tullah pidämäh tuliedu seminuarua kylmykuun allus. Minul on enzimäistä kerdua täs kos, ylen mielyy minul tämä kodi, što Rudie on meile täs pogostau kodi, i mie rubiemmo tänne käymäh. Tämä oli enzimäine karjalan kielen seminuaru, kudai meni kogonah karjalan kielel. Aktivistoil ei olluh vaigei paista karjalan kielehnäi karjalakse. Minun mieles suurin beda, problemu on meile kahten korvan välis. Meile ičel karjalazil. Vot konzu myö rubiemmo uskomah sih, što karjalan kieli on pätevy kieli, hos školan, hos universiteetan kielekse, sen jäles rubiemmo iče pagizemah lugimah, rubiemmo tahtomah opastua kirjuttamah, a lapset, meijän lapset, konzu nähtäh sen, što myö kunnivoičemmo omua kieldu, sit hyögi ruvetah sidä kunnivoičemah. Joga kyläspäi tulluh joukko sai kodih lähtiäs kodiruovon. Se pidäy ruoduo kylmykuun 9. päivässä. Sinä Pien-Vieljärves pietäh toine seminoro. Tavoittehenno on kehittiä mitahto yhtehine proektu da luvva karjalaine yhteisruodoverkko eri kylien da Petroskoin linnan välil. Olga Ogneva, Igor Stratjev, Nikolai Belov, Pavel Muzõka, Viestit Karjala, Vieljärven kyläspäi.